Jang talalu jauh dulu. Satu. Ya, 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 ya. Ada Egan, ada Egan. Itu, cepat, tinggal. Dorong, dorong itu, dorong, dorong. Dorong. Kita terlalu jauh dulu. Kayak tadi. Maunya punya lampat, main cepat kayak tadi. Itu, jalan saja. Ikan bale daerah, bale daerah. Langsung, langsung, langsung. Hati-hati. Pigi, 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 cepat. Cepat, cepat, boleh. Ayo, ayo. Itu masuk. Ayo, jalan, jalan. Itu. Itu deng orang dulu. Emosi. Orang tu. Capat ka, capat. Ayo, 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 tenang. Ikan kasi pas, boleh kasi pas. Capat. Dia sampai. Ayo, ayo, langsung, langsung. Rei, ke belakang dikit, Rei, Rei, ke belakang dikit. Jacob tangan pramuka. Jacob tangan pramuka. Tadi boleh. Musti bola masuk. Dia kaget. Kacapat boleh, kacapat. Iyo, capat kayak tadi. Deng orang, deng orang. Ini siap. Dua, dua kambar, dua kambar. Jang pelanggaran. Jang kalah, jang kalah. Balik, Das, balik. Berarti pertahanan sa penalti. Itu dia. Jalan lagi. Cepat, cepat. Cepat boleh. Cepat boleh. Dua kambar. Ayo, tinggal. Cepat boleh. Nanti bertahan sa, penalti. Cepat permainan. Hei, siap. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Cel, ayo. Cepat, cepat. Tinggi, tinggi, tinggi. Tenang, lebih tenang. Ya. Ih, awas tangan tuh, ih, beta ingat, beta nggak bego nih. Dua kang ke belakang. Acil mundur ke belakang. Langsung jalan. Gas, gas. Ayo, lagi, lagi. Lima, awas, lima. Siap. Ayo, ayo, ini, ayo, ayo. Gol tambahan dari CID yang dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 10, Rey. Skor berubah menjadi 2-3. Bagus, Rey, bagus, bagus, bagus. Siap, siap. Orang, orang. Rentang, Musa. Ayo, Rey, tarus. Paksa tarus, datang. Paksa tarus, Rey, Rey, tolong nih. Jago yang kedua, jago yang. Jago yang tu. Kacau. Ya, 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 ayo, ayo, ayo. Turun orang langsung, orang. Ya, pas. Langsung, langsung. Main. Tarus, Rey. Habis aing, habis aing. Tarus, tarus, tarus. Rey, jogging. Awas, siapa, Pak? Oh, itu, itu, itu dia. Rey, Rey, lewat. Biar, biar, biar. Oke, oke. Sabar, sabar, sabar. Tinggi, tinggi, tinggi. Turun, habis, habis, habis. Tenang, tenang, lebih siap, lebih tenang. Oke, oke. Entah. Ayo, tunggu bola. Tadi cuma 2 menit, tadi. Ayo, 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 ayo. satu, eh, satu lai. Wah, langsung, langsung, satu lai, eh. Iko, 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 tarus, Iko. Iko, Rey. Sabi, Sabi, Sabi. Ya. Datang, kamu datang. Fokus, fokus. Tanya dulu di situ. Satu datang, satu datang. Datang, datang. Habis, Rey, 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 jangan dulu. Ya, Rey, ambil, Rey, ambil. Cepat, cepat. Woi, gol. Habis. Ayo, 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 ayo. Sabi, Sabi, Sabi. Sabi, Sabi, Sabi. Kasih. Demikian pertandingan antara Pemuda Kreatif versus Caidian dengan skor akhir 2-3 untuk kemenangan Caidian.